Fratelli, la Sacra Famiglia in crisi. Non c'è più accordo tra 'o Padre, 'o Figliuolo e 'o Spirito Santo. 'A Maronna nun ce 'a fa cchiù. San Giuseppe ha chiesto 'o divorzio e 'o bambino se n'è ghiuto d' 'a casa. Eh, ammo fernuto 'e fa 'o presepio. Pregate, fratelli, che torna tutto come prima. Ave Maria, piena di nafta, il colera è con te. Tu sei maledetta fra tutte le acque e maledetto il frutto inquinato di più. Santa Maria, 'a Napule a Tropea, tenimmo tutte quante 'a diarrea. La puzza è uno schifo, facimmece 'a croce e così sia. Fratelli, chillu povero viecchio va parlanno sulo p' 'o paraviso, dicendo ca che gran sbaglio che aggia fatto a crià chist'uommene 'e merda. Io mi dovevo fermare agli animali e nun passavo tutte sti guaje. Un giorno dopo aver creato l'universo, la terra e tante altre meraviglie, mi fissai di fare il mio grande capolavoro. Preso dal credo, feci una cretinata. Un pupazzo mi riuscì così bene che sembrava vero. Pensai, io a questo pupazzo lo devo far parlare. Gli diedi un corpo, un'anima, uno spirito, perché in fondo in fondo 'o spirito è sempre disinfettante. Gli diedi un, un corpo, lo misi in un giardino che poi in seguito chiamai paradiso terrestre. Passarono anni, secoli e vedendo sempre quest'uomo solo e anche perché pazziava sempe cu 'e mmane e pe nun 'o fa piglià na brutta tendenza, pensai di dargli una compagna. E così mentre dormiva, da una costola dell'uomo che chiamai Adamo, feci una donna che chiamai Eva. Nun l'avessa mai fatte! Nun appena Adamo si svegliò e vidi Eva, se chiavarono subito nu sacco 'e mazzate. Ma dopo questo Adamo, vedendo questa donna bella, bona e provocante, Adamo inventò l'amore. E a chella puttana 'e Eva comme le piaceva! Adamo comme fai bella! Ah, dice, ma nun appena Eva vedette 'o serpente bello, tuosto e fetente, facette subito nu pensiero malamente, facette 'a semente e se facette fare 'o serpente. Chillu povero Dio deluso e disgustato di vedere tante porcherie, Adamo ed Eva furono cacciati via dal paradiso terrestre. Fecero dei figli, cchiù fetiente 'e lloro, frate e frate che se pigliavano a mazzate. Tanto è vero ca Caino accerette Abele. Passarono altri anni e altre cattiverie, tanto ca 'o Pataterno facette venì 'o diluvio universale, addò se salvaje nu certo Noè e una rappresentanza degli animali. Altri secoli, altre cattiverie, tanto ca 'o Pataterno dicette ma che ce faccio? L'aggio dato tutte 'e comodità pe' fa sta buona a sta gente. 'A radio, 'a televisione, 'a bicicletta, 'o mezzo, 'a machina, 'o pullman, 'o treno, l'aereo, so' ghiuto 'int' 'a luna, vonno ì su Marte. Vuò vedè che vonno venì ccà 'ncoppa a me rompere 'o cazzo?